Ata Saɛid Tuǧin. L'ex-pompier, yeffeɣ-d en retraite. Ata, ruḥeɣ ɣer Lezzayer. Ǧǧiɣ da Yuḥaf Taɛekzin, ruḥeɣ ɣer Lezzayer avant Remḍan. Mi d-usiɣ, ufiɣ-t-id ɣef iḍarren-is, ikkes taɛekkazt, gar taɛekkazt-nni, da iḥu labas. La preuve, atan nruḥ-d si taddart armi d dagi, ɣef iḍarren-is, aql-aɣ di taɛessast, ilḥa-d ɣef iḍarren-is. Wehmeɣ mi t-walaɣ Bya Taɛekzin, nniɣ-as ass-a acu txedmeḍ? Ak-iqqar a weddi, ak-iqqar yufa yiwen ddwa, ak-iqqar iseḥya-yi si l'arthrose. Hata tura netta ak-iqqar bɣiɣ ad, imi ḥyaɣ nekkini, bɣiɣ, nekk ur ḥesdeɣ ara, bɣiɣ wiyaḍ wiyaḍ, ad sen-d-mliɣ ddwa-yagi, i sidi seḥyan si l'arthrose, hata, hata ass-a. Acu k-iseḥyan, amek i txedmeḍ ass-a? Ddwa-agi d amagraman, d amagraman. Voilà, yiwen i k-t-imyal. Yiwen i k-imyal, ẓriɣ, mi ad yezzi ssuq. Ur yezmir ad yeḥu. Ihi, ihi, i k-yuɣal yeḥya, akka am keččini. Neɣ k-yuɣal, i k-iqqar l'arthrose, neɣ c'est confirmé, c'est parce que c'est l'arthrose, c'est la goutte. I nekk ur d-, confirmé l'arthrose. Neɣ ur d-, l'arthrose, c'est ddwa. Neɣ c'est kan les calmants, nostalgie, neɣ kan. Oui, un temps après, mi ad yis acḥal qqimeɣ kan, mi ad yis iḥu normal. Di ssuq. Di ssuq. Bya taɛekkazt, bya, normal. Akka am keččini. Iḥu, nas, ki tḥeyri, lḥemdullah, nas, d amagraman. Nekk tuqebber d umagraman, nekk xedmeɣ di zzit, nekk ɣer 10 n 15 n yum. Ah, ti hu magraman. Ah, d amagraman. Ah, ti hu magraman. S trumit qqaren-as l'ONI, c'est très belle odeur. Nas, oui, tixafa nas, tcekkam zik. Ur tumineḍ ara? Ur tumineɣ, nas, tcekkam zik, haka iseksu. Voilà, pour toi, zzit, haka iseksu. Iseksu, ouais. Iki, braqar, kenni, ay, amek, ik zzit, ad qbel, Mak d umagraman. Au fait, mačči d ddwa, mačči d zzit i d ddwa, d amagraman-agi i d ddwa. Uɣal, mbeɛd xedmeɣ, neɣ ça coûte rien du tout, j'ai essayé. Nniɣ-as ad ɛerḍeɣ. Ḥedd kkseḍ amagraman akkagi, terriḍ-t ar lḥiyya, ar zzit. Mi yexmer, xeddmeɣ kul tameddit. Arǧu, terriḍ-t ar zzit 15 n yum. Akka, ad terreḍ amagraman-agi ar zzit, ar lḥiyya, ad tkubriḍ, ad iqqim ad ixmer 15 n yum. Mi kfan 15 n yum, amagraman-nni, ad t-id-kkseḍ. Ad terreḍ de côté, ayen at zzit-nni, ad txedmeḍ am la pommade, ad teḍyuḍ i ufus-ik. I ufus-nnek neɣ i tgecrar, kečč d tigecrar i theyya. Kečč telliḍ theyya, ǧǧiɣ-k ɣef tɛekkzin, telliḍ, tura aql-ik-id iḥudd hada. Hat. Bya taɛekkzin. Voilà, ula d douleur, voilà. Voilà, llan bezgen.